Salam tamang-tamang. Beta mo bicara soal katong punya kota Ambon. Di tahun 2018 itu ada banya sekali masalah, mulai dari katong punya Ambon Kota Musik, deng katong punya musisi-musisi yang kali ini beta mau bicarakan. Dong bilang katong musisi-musisi harus punya kualitas. Kualitas yang betul-betul bagus sebagai seorang penyanyi, dong punya standar-standar tertentu. Kalo dong mau katong punya penyanyi-penyanyi itu berkualitas, dong maju berkembang, basudara dong harus topang, basudara dong harus support, basudara dong harus apresiasi setiap penampilan dari tamang-tamang. Basudara sang bole hina, basudara harus bantu support. Basudara bisa menghargai dong punya karya, dengar dong punya karya, bagikan dong punya karya, itu saja sudah cukup. Tamang-tamang bisa bali dong punya kaset, tamang-tamang bisa promosi ka basudara-basudara yang lain, hal-hal kacil yang itu terasa sangat berharga par dorang. Tamang-tamang sang bole user dong ketika dong ada di panggung, sang bole binci dong saat dong tampil, sang bole kasi jatuh dong, sang bole hina dong saat dong mo nai. Tamang-tamang topang, tamang-tamang dukung, kasi batul-batul kekuatan, kasi motivasi supaya dong bisa maju. Lalu pemerintah, pemerintah kalo mau katong punya musisi-musisi berkembang dan maju, batul-batul mau katong maju, jang bali sound system. Paling banya ditemukan itu sound system itu jelek. Mic gangguan, sound gangguan, tetap ada feedback, selalu ada gangguan-gangguan. Padahal itu panggung-panggung besar. Jadi kalo mau katong bagus, mau musisi bagus, mau seniman bagus, kasi katong apresiasi, kasi katong punya sound system yang bagus, fasilitas yang memadai. Di luar nanti katong punya juga fasilitas sendiri, katong punya alat-alat musik, katong usahakan sendiri, katong punya karya dari bawah, katong maju, katong berusaha sendiri. Banyak hal yang harus katong lakukan sendiri, tapi banyak halnya juga yang harus dilakukan oleh pemerintah. Kalau mau Ambon ini kota musik, maka tunjukkanlah yang baik. Misalnya adalah membayar para musisi sesuai yang dong pung usaha. Dong pung penampilan-penampilan harus dihargai, diapresiasi. Bukannya waktu dong turun panggung dong seng dibayar, utang. Bagaimana musik-musik mo maju, musisi-musisi mo berkembang? Lalu satu lai, tamang-tamang, ingatang, sang bole binci musisi-musisi laeng, sesama seniman yang dong pung kari-kari baru naik, atau yang sudah sementara naik, atau yang batul-batul sudah naik. Misalnya begini, kalau dia itu penyanyi tapi dia bisa menulis puisi, ya jang marah dia. Dia bisa menulis puisi, bisa menyanyi, dia juga bisa melukis, dia juga YouTuber, dia itu vlogger, jangan marah dia. Itu adalah dia punya bakat, itu dia punya talenta. Biarkan dia berkembang. Dan sang bole ada istilah, cake orang laeng punya berkat, sang bole. Itu dia punya bakat, dia harus kembangkan. Sang bole iri, kembangkan diri masing-masing. Tahun 2019 katong kasi tunju bahwa batul-batul katong adalah seniman, katong adalah musisi. Katong bisa berkembang tanpa ada halangan apapun, katong bisa maju. Mena.